Ah, lai malawan. Mangguak ajo joran, ujuang joran. Ah, iyo lai nak kanai prank ade. Nak kanai prank awak. Ah, mantap, mantap. Ah, rampuang lah liak. Rampuang. Tapi bia taujuang tu. Anjak lah sinandang, abih rampuang-rampuang, apo dia, Jang? Strike lagi. Jauah. Kok lapak udah tu dari tadi, eh. Nah, dapek lapak apak dari tadi, ya. Hah? Dapek lapak apak dari tadi. Bantuak itu. Strike taruih. Kalau labiah, untuak saminggu, kama, Pak? Untuak saminggu, kalau awak surang, yo. Sa. Untuak awak surang. Asli. Dari jam bara, Pak, siko tadi ko? Ah, dari 10.30. Wah, dari 10.30. Jam bara lah, dari sore lah, Ria. Oh, iyo, ko. Lah lamo. Kalau labiah 10 kilo, nak. Ah, aduh lah. Yang nan sagadang ko masih lamak, Pak? Eh, gadang ko rancak dibakar. Lamak. Kalau digoreng, enak masuak tu. Oh, digoreng, ya. Dibakar. Dibakar lamak. Rato-rato 8 onan lah, 8 nak. Ya. Itu 7, 8. Ah, so, ya. Ah, masuak TV lo udah tu, ndak? Aduh, aduh. Masih jauah dalam ya, Bang, ya? Prediksi bara on tu, Bang? Kareh yo. 7 on tu. Tak ado nan ketek je lah awak ni. Ah, dia malewa ya. Sampai rampuang je. Mantap, mantap, mantap. Lain lah, 7 onan lain nak. Oh. Jua. Mantap, mantap, Bang. Ayo. Tapi lo mau kawan yang samo itu. Saide lah ya. Ah, tambah mantap punyo. Iya, kawannyo kan. Orang Solok. Orang Solok dapek dia. Iya. Yes. Ciek nan baraso nak. Baik. Iyo, iyo, iyo. Indak. Sakilo tu, Bang? Nampai dah. Nggak nyampe semua-semua. Eh, ado je baru. Ai, ko sipak sintuang esok kida. Kiri kanan. Hajar, Bang, hajar, Bang. Tak bisa dibenjo eh, Bang. Ado suruh paindah. Kok kuaik, Bang, ya? Eh, lamo lelewai dalam ya. Us. Mantap. Itu tangan kita lah, manyentak tu. Alunyo tangan suok lah ya. Tu lah, lagi mantap ah, suok kida mamaleh. Iya, mantap. Takadiak pinggang, Bang. Ah. Iya. Onde. Oh, agak tangah 2 kilo kalua ko. Hah? Baju nan tu. Asoi tu. Baju lah awak. Ayo. Ado lawak-lawak yo. Ah, tabok baju nila, babon. Lah mulai 10, Bang. Banyak ni kan, geser, geser. Ko lubang ni banyak, alah, niang sudah. Itu digeser keluar sentak. Cuma lubang lah cukup, alah. Ah, oke lah, sahabat semua, mungkin lebih dikatakan lah konten kita kali ini masih suasana yang ada kita record ya, Bang, gitu lah. Masih suasana yang ada di sini, teman-teman yang ada di sini kita record. Dan lagi pula, memang kita akui di Maninjau ini mancingnya kita belum, apa namanya, masih mencari-mencari selah, mencari lubang, di mana lubangnya. Nah, itu kalau orang-orang yang udah biasa mancing di sini kan udah tahu kan, yang udah profesional kan, udah biasa mancing, jadi tahu dia di mana lubang-lubangnya. Jadi buat Bang Zul, jadi apalagi Bang Kelau kan, dia spesialis mancing, apa namanya, Bang, kalau kayak gitu? Mancing yang normal biasa dilakuin lah. Biasa pakai lumut, ya. Yang pakai lumut. Jadi kan masih perlu pembelajaran lah kalau buat mancing di sini. Jadi, kawan Bang Zul, kita mohon maaf aja ya. Nanti lain kali kita perbaiki, kita perbaiki, biar kita bisa juga kayak orang ya. Biasa. Ya, biasa-biasa ya, Bang. Oke, gimana lagi, Bang? Ada tambahan, Bang? Bang Zul? Cuman, ya, kalau untuk saat ini kita kan masih tak belajar, jadi kita salah satunya kalau nggak dipelajari, kita kan nggak mungkin tahu. Iya, orang bisa, kita harus bisa kan, coba terus. Kita coba terus. Ya, nanti kalau udah bisa. Lagian di sini pun kalau mancing, orang-orang yang udah kita record yang dapat-dapat tadi itu, dia udah menentukan di mana posisi yang tepat tempat pancingnya. Jadi dia datang ke sini, dia udah tanda gitu. Udah ditandai, kalau kita cari-cari dia mau lempar ke sana, ya, buat satu lubang udah tahu kan. Ya, kita kan cari-cari dulu karena ada baru kan. Ya, lagian triknya pun kita belum kuasai semua. Belum kuasai. Jadi kita nengoknya ke layar, Bang, jadi kamera di bawah, jadi kita nengoknya ke atas mulu, Bang. Ya, nengok ke sini lah. Ah, itulah, itu kameranya, Bang. Oke, sahabat, untuk kali ini mungkin perburuan kita, kita cukup di sini dulu. Ya. Kita pulang dulu karena kita jauh dari rumah. Ya, terpaksa kita tutup di sini dulu, nanti di lain waktu kita ulang kembali. Ulang lagi, ya. Dengan ilmu yang baru. Ilmu yang baru. Oke, Bang, dikit tambahan, Bang, buat sobat-sobat yang nggak ngerti bahasa Minang, kami mohon maaf, soalnya kami kan nge-record bukan teman yang bisa pergi jalan sama kami kan. Nah, mohon maaf, mohon maaf ya. Jadi mungkin kalau bisa dikasih, apa namanya, kasih komentar ya. Maksudnya gini, Bang. Kasih apa namanya? Dikasih arti lah nanti, Bang. Kalau bisa kita kasih arti-artinya, kita kasih nanti ya. Iya. Ah, mohon maaf ya, soalnya kita kan banyak berbahasa daerah tadi. Oke, Bang. Oke. Kita akhiri. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.